Buongiorno guagliù, come state? Soprattutto, come jamma? Mi auguro con tutto il cuore che oggi sarà una giornata assai più bella da ieri e anche dell'altro ieri. Ma se qualcosa non va come volesse voi, non vi pigliate collera, che il maltempo passerà. Non può essere tempesta tutti i giorni. Perciò, se qualcosa non va buona, non vi pigliate collera perché passerà. Tutto quanto teniamo qualche problema, chi più grosso e chi più piccerilla. E che ci volete fare? La vita è fatta per ci far imparare. E quando arrivano i guai, imparammoci come l'amma superare. Aspettammo che passa il maltempo, perché col tempo tutto si aggiusterà. Chissà quante buie stamattina si sono scetate senza voglia di fare niente. Ma non va volete, assettatevi e aspettate che va bene. Intanto acchiappatevi sto bacione. È il mio augurio di buongiorno per chi mi va bene e per chi mi va male. Ciao, buona giornata, compagno mio.